Assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP. M be forum moolu bee kontoŋ na. M be forum alfaalu kontoŋ na, Ibrahima Sabally ɲolu Spain, ML Diba, Baba Lon Singate, Ba Jombul Dafe, Almameh Jaiteh ɲolu, all badi musoolu, Aja Binta Saho niŋ i la moolu, ŋa ali kontoŋ, Team Batabali, Honorable Lamin Mas, Kailati Kunda Sabiji la chief patron on the UDP ticket. M be n na Wuli ground forces olu kontoŋ na, Amfa Barrow ɲolu, Bukar Wali Sidibe, Fanta Saho, Tenen Sidibe. M be m baari musoolu kontoŋ na Brikama nak, Hasatu Jallow, former Citizens Alliance, Sia Fatou Sonko, Kadi Ceesay, Baju Kani, Lamin Bojang ɲolu, mennu ye a loŋ ko i be dookuwo meŋ na UDP ye, definitely m be seeworiŋ baake, i be campaign ke kaŋ UDP ye, i be UDP faasaa kaŋ, alhamdulillah. Bari m be Ɲaaninkoolu fanaŋ kontoŋ na, Chairman Bakary Kante, Honorable Lamin Ceesay, Ɲaani dinkendoolu m be kontoŋ na, Sidi Ɲaŋ ɲolu, Mbay Ɲaŋ ɲolu, m faŋo baadiŋo, Modou Ka, Ɲaani Kataba, m be kontoŋ na, ɲiŋ Ɲaani dinkendoolu meŋ ye a loŋ ko i be kuu kendoo le to, i be Ɲaaninkoolu la ɲontaŋo faasaa la, i be a sembentuyaa la, i be moolu kafundi kaŋ ɲoo ma puru ka Ɲaani diŋo taa, ka a maakoyi, a soolata meŋ na, bankoo bee be soolariŋ a la, bankoo bee ye a ŋaniyaa la. Ɲaani diŋolu, i maŋ sii jiibee, i maŋ kuu doo jiibee, i ko Ɲaani. Ɲaani ye moo fintindi meŋ ye a loŋ ko a daajikoo niŋ a londoo niŋ a lasiloo be a la, moolu laata a la, a tarata tooɲaa niŋ kuu kendoo kaŋ. I be wo Ɲaaninkoo, i be wo le nooma, i be wo le faasaa la, i be wo le maakoyi la. Fo Ɲaani, ko i ye Gambiya bondi nuŋ ŋataŋo aniŋ detoo kono ɲaameŋ nuŋ, Sir Dawda Kairaba Jawara la jamaanoo, Ɲaani diŋo se Gambiya bondi ɲiŋ tapaleyaa kono, ɲiŋ corruption, ɲiŋ proliferation of guns and small arms, ɲiŋ proliferation of drugs, ɲiŋ oppression of young people, fondinkewolu la dookuntayaa, ɲiŋ deportation of young people, meŋ bee be ke kaŋ. Ɲaani dinkendoolu bee kafuta ɲoo ma. I be Ɲaaninkoo la patiyo to, i be a faasaa la, fo bankoo bee se kayiroo soto. Haa, m be ɲiŋ Ɲaaninkoolu tentu la, m be i jayi la. Bari m be n na jommusoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali, Jaabi, Sabali, Mabali, Dabo, Tunkara, mun lep, ninki nanka bari njeriŋ. Buga ice cream, muna endu bagas. M be ali kontoŋ na rek bii sibitoo la, April kaloo tili 1, 2023. M be a fo la alhamdulillah, yiriwaa aniŋ kambeŋo aniŋ ɲooboyoo aniŋ ɲaatotaa meŋ be United Democratic Party kono, under the dynamic and inspiring leadership of His Excellency, the Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Ŋa a loŋ ne ko feeyaalu ka ke le, ɲoo neenewolu ka ke le, ɲiŋ luŋo la i ka a fo meŋ April Fool's Day. Bari a maŋ tara ntolu la yaa kono, a maŋ tara n na aadoo kono. Moolu ka a ke ɲoo la fanaŋ, a sanawuyaa maa, a ka daŋo soto, a buka daŋ na tambi. Bari kuma be kuma to ka a fo, hadamadiŋo niŋ i mu foroo le ti, i mu misilimoo ti, i ɲanta i hakkiloo tu la, sako kumoo meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ ne ko niŋ i ye a fo, a se kuu doo wuluu noo le meŋ ye a loŋ ko aniŋ kayiroo aniŋ ɲaatotaa maŋ taa, i ɲanta i hakkiloo tu la wo to baake. Bari ntolu UDP-nkoolu, m be Ala tentu la, kambeŋo meŋ be n niŋ teema, n dammaalu teema, ŋaniya kiliŋo meŋ be n dammaalu teema, aniŋ alfaa noomoo meŋ ye a loŋ ko i ye n kuluu wo le la, a naata n nafaa baake. M be Ala tentu la wo la, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. UDP, n ka meŋ fo le doroŋ, sadaa kendoo niŋ duwaa kendoo ye patiyo meŋ fondamaŋ, a neŋo te hadamadiŋo la puru ka wo patiyo janjaŋ. A neŋo te hadamadiŋo la puru ka fitinoo dundi wo patiyo kono. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Haa, i daa, a foɲoo. I ko i be Ala la nooroo, i be wo dubeŋ na wo le la. Ite le be dubeŋ na. Wo to m be Ala tentu la, subhanahu wa ta'ala, meŋ ye n karandi a la kitaabu baa kono, Al-Qur'an Al-Karim, Suratul Hujurat. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A ko n ɲe ko, ya ayyuhalladhina amanu, idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ala be yaamari la kitaaboo kono ko niŋ faasikoo, ali ye faasikoo loŋ na mu meŋ ti Arabu kaŋo to, meŋ ye a loŋ ko a ka kuu jawoo baara jaharaŋ, a buka a malu, a buka a sunu, a buka a sila. Niŋ wo ye kibaaroo samba ali kaŋ naŋ, ali si a kibaaroo ɲiŋ keseŋ, ali ye a jiibee fo tooɲaa leŋ. Janniŋ a bi taa ali dundi la kuu to meŋ ye a loŋ ko ali si taa ɲoo toora lombaliyaa kaŋ, ali ye naa nimisa. Haa, m be Ala tentu la, meŋ ye n karandi wo la, a ye a sooneeyandi n ɲe fanaŋ, n ka wo yaamaroolu taa, n ka a kata kee nooma, hani a tara m maŋ a bee ke noo. Ŋa kibaaroolu le soto, ɲiŋ somandaa wulita doroŋ, n bi naa suuroo la ŋa a je. N na telefonoo riŋta, moo jamaalu, i be kumandiroo la ka ɲininkaaroo ke. I ko kibaaroo le fintita ko nte niŋ Talib Bensouda le dunta ɲoo la, n keleta fo ɲoo baramoolu keta, moolu taata lopitaanoolu to. A kibaaroo nak, jamaa jamaa buka lafi ka diyaamu faŋ ɲiŋ kibaari siifaa la. A naata keta, ɲiŋ maŋ ke foloo ti fanaŋ. NPP-nkoo naata ye kibaaroo fintindi le ka a fo ko nte bota UDP le. Jamaa jamaa n ka a fo le ko nte diyaamu la, a maŋ jari moolu bee la kuma kenseŋo la, n kana n faŋ batandi. But a ka moolu niyo toora, a ka moolu dewu. So wo kamma la moolu le n kumandi daal puru n se diyaamoo ke. Kumoo meŋ fata a maŋ ke tooɲaa ti. Beŋ maŋ ke Alhaji Ousainou Darboe yaa nte niŋ Talib Bensouda teema niŋ Yakumba ɲolu niŋ Rohiloo. A beŋo maŋ ke sako fitina se tara jee. Alhaji Ousainou Darboe yaa kayiroo dammaa le bi jee doroŋ, aniŋ ɲaatotaa, aniŋ kankiliyaa, aniŋ dookuwo, n bee be meŋ na puru patiyo la sooma, puru bankoo la sooma. Ntolu be wo le to, nte faŋ kunuŋ n be Kunkujang Keita yaa le. N taata n na kampeeɲoo ke wo le to. So, alhamdulillah, kumoolu meŋ be fo kaŋ, tooɲaa ti jee. Kumoo doolu fanaŋ fota. Aduŋ, i ye a loŋ ka kumoo fo mu kuu kiliŋ ne ti. Bari niŋ i ye kumoo fo, aniŋ i la keebaaroo naata ke kiliŋ ti, kumoo ɲiŋ n te a tu la jee kotenke. N te a je la ko kuma kenseŋo leŋ. N be a je la ko ŋaniyoo leŋ, meŋ ye a loŋ ko daliiloo fintita, meŋ ka a tandi ko i la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti. Kaatu niŋ i be fitinoo aniŋ janjaŋo, i be wo fo kaŋ patiyo la kuwo to, ŋa a je keebaaroolu ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be wo dammaa le samba sii la noo patiyo to, ite la ŋaniyo to, kaatu a te ke la. Bari i ye keebaaroo le ke bituŋ i la ŋaniyo seneyaata, woto n te wo kumoo tu la jee kotenke fo n se a jaabi, fo n se seneyandiroo ke kumoo ɲiŋ na, hani a tara n maŋ a jaabi, ka a tandi moolu la ko daal, meŋ be fo kaŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. Talib Bensouda, n na brother lem, n niŋ a be committee kiliŋ ne patiyo to, National Campaign and Organizing Committee, n be dookuwo ke kaŋ ne, n ka ɲoo moyi le. A la gaɲewo, wo le n na ŋaniyo ti. Aduŋ, inshallah, a be gaɲee la le. Ŋa kibaaroo fanaŋ soto kunuŋ. Audio le meŋ ye a loŋ ko a meeta, i be a janjandi kaŋ, n tanoolu le be a janjandi kaŋ, ŋa a loŋ ne. N buka soŋ ka diyaamu a kuwo la faŋ, moo jamaa le n kumandi a la. Bari kunuŋ ŋa kumandiroo soto moo bulu meŋ ye a loŋ ko a kuwo ye n tereŋ ne faŋ, a ko n ye ko haa, ŋa a moyi i ye ɲiŋ ne fo. A ye radio station o too fo, n maŋ lafi ka wo too faŋo fo jee faŋ. Ko i ye ɲiŋ ne fo Talib la kuwo to. N ko a ye ko i ye Suruwaa kaŋo moyi le, kaatu a maarii ye n kumandi Banjul le, a ko haa. N ko a ye ko Suruwaa ka a fo meŋ na harde weesu mbote. Haa, n ko a ye ko nte fanaŋ de, ŋa a miira n na makaamoo tambita le, puru ka kuma si, kuma be kuma to fo. Moo ma meŋ ye a loŋ ko n niŋ a be kuu kiliŋ, n niŋ a be ŋaniya kiliŋ, n be dookuwo la patii kiliŋ. Wo audio, n se a seneyandi for once. Ko interview leŋ n niŋ Pa Nderry Touray ye meŋ ke Star FM, sanji 4 kooma 2018, aduŋ niŋ ali hakiloo be a ma, ɲiŋ mayoral election meŋ tambita nuŋ, nte maŋ tara nuŋ UDP, at the time n maŋ tara party to faŋ, bari Papa Njie independent candidate, ŋa campaign ke wo le mayoral election to, wo le Talib ɲolu la karte fayi foloo ti. Papa Njie maŋ naa gaɲee. Election o koolaa, n sonta ko Talib le gaɲeeta. But wo wuccoo kono, ŋa a maa sanji kiliŋ or so after the election, Pa Nderry ye n interview. Interview ɲiŋ faŋ a maŋ ke politique interview ti ko, waatoo ŋa a maa ŋa n na politique diyaamoolu faŋo talaa le. Ŋa a maa wo le keta first interview ti Pa Nderry Touray ye n interview meŋ na, ka n ɲininkaa economy la kuwo la, ka a fo Suruwaa kaŋo la. N nana maŋ wo interview siifaa ke faŋ, n naata kuwolu bee bondi a ye ɲoo to, economy la kuwo la, seefaa niŋ dalasoo be ɲaameŋ, inflation, aniŋ wo siifaalu. Ala naata a ke ŋa kuma wo kuma fo wo interview to in 2018, bii wo le be ke kaŋ. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Haa, Ala ye n harijee wo interview la. But itolu ka audio meŋ taa, i ka a bondi wo interview ŋa a maa siyaata miniti 30 niŋ feŋ ti le. Bari i ka audio meŋ taa jee ŋa a miira a maŋ tambi miniti 1 na 2. I ye wo kuntu jee le, ka a fo ko nte ko Talib maŋ dookuu ke, a maŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Aniŋ i ye i lamoyi wo audio la, ŋa a maa a be Pa Nderry or Star FM la YouTube link to. Niŋ i ye i lamoyi full interview la, Pa Nderry ka n ɲininkaa daameŋ wo interview to, Talib la kuwo la. Kabiriŋ a ye ɲininkaaroo ke doroŋ ŋa a jaabi le, n ko a ye Pa Nderry, i ko ɲiŋ interview, it will be non-controversial, wo le ɲoo saba te tara la interview to, kuma te tara la jee meŋ ye a loŋ ko a si ke kuma kasiyaariŋ ti moolu ye. N ko a ye, i ye wo le fo n ye, bari a fele i be n dundi la Talib la kuwo kono fanaŋ. Wo tumoo le ŋa a fo a ye, nte la miiraloo mu meŋ ne ti, waatoo Talib sanji kiliŋ doroŋ a ye wo le ke office. Ko a ye kuwo doolu fo, a maŋ ke wo waatoo la, sanji kiliŋ. Haa. Wo fondinkewolu naata continuer fo saayiŋ, a ye dookuwo meŋ ke m bee ye a je. Aduŋ nte Modou Sabally, nte ye kuma wo kuma fo nte la a fo de. Nte Modou Sabally, kaatu m buka faniyaa fo, m buka kuma fo haasidiyaa kamma waraŋ konnanteeyaa. Bankoo la ɲaatotaa n ka diyaamu wo le la. Bari ŋa meŋ loŋ, n se a fo noo bii, Sanji 10 ɲaato, inshallah, niŋ i ye n ɲininkaa wo fanaŋ na, n be tara la looriŋ wo kuma kiliŋo le kaŋ. Ntolu le ye kampeeɲoo ke Papa Njai wo waatoo, Talib le gaɲeeta. Nte ŋa Ala tentu ko Talib le gaɲeeta. Kaatu niŋ Papa Njai wo kartee fayoo gaɲee nuŋ, KMC ndikoŋ be kuma doo le fo la jaŋ. Kaatu soobeeyaa meŋ be KMC, kankiliŋyaa meŋ be jee, dookuwo meŋ be jee, Papa Njai te a ke la noo, nte le ye a fo, nte Modou Sabally. Kaatu wo doo Bakar Suuborilaa wo, niŋ wo gaɲeeta nuŋ, ŋa a maa Papa Njai le fanaŋ be fisiyaa la nuŋ wo ti. Woto, ntolu le ye kampeeɲoo ke n na ŋaniyoo la, wo waatoo, based on information ŋa meŋ loŋ, ntolu lafita meŋ ye gaɲee, wo maŋ gaɲee. Ala la ɲiŋ te meŋ gaɲeeta, wo le keta Talib Bensouda ti. A gaɲeeta. Nte ko, ŋa Ala tentu ko, ate le gaɲeeta kartee fayoo to. Aduŋ wo kartee fayoo, nte ŋa n na time ke jee le. Ŋa kodoo meŋ bondi jee nte faŋo, a siyaata dalasi 100,000 ti. Ka ŋa meŋ taa, ŋa a dundi Papa Njai buloo kono puru a ye kampeeɲoo ke. Bari nte Modou Sabally kiliŋo le ko, Ala ye laɲinoo meŋ ke, n sonta wo la, n kontaanta ko nte lafita meŋ ye gaɲee nuŋ, a maŋ gaɲee. Meŋ gaɲeeta wo le Alhaji Ousainou Darboe la dindimaa ti, Talib Bensouda. A ye dookuwo ke, a la dookuwo ye moolu nafaa. A ye KMC samba next level. So woto haasidoolu aniŋ faasikoolu, mennu be wo audio kotoolu taa kaŋ, i ka a janjaŋ WhatsApp audio soolu le, bari kunuŋ meŋ ye n call, a ko n ɲe ko i ye a play radio station olu to, ŋa a maa saayiŋ i ye a samba next level le. Wo ye a loŋ Mandinkoolu ko, i ka kunoo meŋ naa daa domo, wo maŋ ke mansa diboŋo ti. So wo le mu kumoo ti puru ka wo fanaŋ seneyandi, ka a tandi ko UDP problem te jee, fitina te moo niŋ moo teema, m bee be patiyo la yaamaroo le koto. M bee be pati ɲaatonkoo la yaamaroo le koto. M bee be dookuwo ke la duŋ ka ɲoo moyi le, aniŋ fitina te n teema, sonka te n teema, sako kele. M be meŋ fo la rek moolu, ŋa a je, ŋa a maa Bayo Sonko a ye message kii le, ka a tandi ko moolu ye i ɲaa kaasi ɲiŋ kumoo la, i lafita n distract la le, kaatu m be dookuwo meŋ na, i lafita n ɲaa niŋ hakiloo bondi la wo le kaŋ, puru ŋa duŋ kuu doolu to meŋ ye a loŋ ko a te n nafaa la. Ŋa a miira wo yaamaroo kummaayaata le. N se continuer m be dookuwo meŋ na, kaatu n jikita ko niŋ a diyaata Ala ye, ntolu le be gaɲee la ɲiŋ kartee fayoo overwhelmingly, inshallah. Woto ŋa continuer wo la. N ka meŋ fo doroŋ, a maŋ jari ɲoo saba la ɲiŋ kuwo la kotenke. A keta le, i ko i be diboo le dundi la, nooroo fintita, puru ka diboo ɲiŋ taa ka a janjaŋ, saayiŋ ŋa a miira kumoo seneyaata le. A maŋ jari ŋa muru ɲiŋ kumoo kaŋ kotenke, waraŋ ka ɲoo saba kuwo la, ŋa continuer n na agenda la, puru ka kampeeɲoo ke n na candidate soolu ye, i ye gaɲee ɲiŋ kartee fayoo, inshallah. N ka meŋ fo rek, Quraani kuma doolu le be ntolu bulu, n maŋ waatoo soto puru diyaamu meseŋo. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ kuma siifaalu diyaamuta jee doroŋ, puru ka moolu sondomoo tenkundi le doroŋ, puru ɲiŋ kuma siifaalu kana taa moolu niyo toora, wala kuu doo samba naŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke la n na koomaa taa ti. Wo dammaa la, niŋ wo nte nuŋ, nte dammaa dammaa ɲiŋ kuma siifaa m buka a jaabi. Kaatu ŋa model ko ŋa a fo ɲaameŋ, wo le mu Quraani kuma doolu ti. Aduŋ Ala ye yaamari meŋ na Suratul Furqan, wo le mu, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Haa. Ala la joŋ kendoolu daal, mennu be taama kaŋ a la bankoo kaŋ aniŋ famma jiyo. Niŋ i niŋ jaahiloolu benta, i ko i be dundi la kuu doolu kono, i ko i be dundi la diyaamoolu kono meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto, i ka a fo i ye le ko salaam, peace. Kayiroo, ntolu be wo le nooma. Kayiroo siloo m be wo le kaŋ. M be alifaalu kaŋ nooma meŋ ye a loŋ ko kayiroo ŋa i niŋ wo le loŋ, aniŋ barakoo. Woto ntolu be tara la kayiroo le kono, inshallah. M be duwaa la fo Ala se wo kayiroo ɲiŋ kambeŋo, a se a sabatindi n dammaalu teema. سلام قولا من رب رحيم. M be moolu tentu la, m be i jayi la, lamoyi ɲaa kendoo la, dookuulaalu m be i tentu la, m be i jayi la. Ka sali kiilaa ma, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nte le ali baadiŋ, Baba la commando, National Campaign Manager, saluto baale, Alieu Kora, Karafa Sonko, ali be dookuu kendoo meŋ na, ali continuer a la. Buur Banjul, maa ngi laa ziyaar, ca kaw rek, ca kanam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, m baadiŋ Bantaba Dunke moolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ senoolu la, minnu be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. Bii juma luŋ somandaa la, ali niŋ ali baadiŋ loŋ Lamin Bojang, miŋ be a la Kombo Piraŋ. Fanaŋ naata Bantaba to doroŋ ŋa n na siiraŋo londi. Bayiri Bantaba bee ka naa jee le ŋa sii ŋa kacaa kuwolu la minnu ye a loŋ ko n na saatee to, n na bankoo kaŋ, miŋ ye bankudiŋolu suula. I se a je n se laɲaalu ke la puru n se wolu jaari noo ɲaameŋ. Wo kamma la doroŋ bii n niŋ miŋ naata Bantaba to, n na siiraŋo londiriŋ koolaa ka moolu bee kontoŋ ŋa minnu tara jee. Kaabunkoolu, Kamarakundankoolu, m be sunkaroo kono, ali se a domaŋ domaŋ de. Yoo, niŋ wo bota jee doroŋ, Biŋ niŋ kacaa miŋ naata bantaba to puru ŋa a jiibee, ŋa a kacaa, ŋa n hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ, bayiri miŋ ka fo, bee la feŋo le ka fo, bee ka i faŋ kumandi miŋ diŋo la bankoo miŋ na, Gambia, Gambia kuwo le ka fo. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ wo kacaa be keriŋ, waajiboo loŋ, i be fannaa wo fannaa la, i be tundi wo tundi kaŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, maadaama i mu Gambia diŋo le ti, i ka i faŋ kumandi wo bankoo diŋo la, i ye i daa bula wo kacaa la kuwo to. Duŋ fanaŋ niŋ i be a lamoyi la, i kana a lamoyi niŋ jusoo la, i ye a lamoyi niŋ hakkiloo la. Kumakaŋ wo kumakaŋ fota jee, i si a je, i si taataa soto jee. Doolu fanaŋ si taataa soto, puru m bee ŋa kana loŋ, m bee ŋa bo m be alihaaloo miŋ kono. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka naa bantaba to ka sii ka kacaa. Biŋ niŋ miŋ naata a fele, IEC ye kankulaaroo ke, moo nangamoo miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke puru ka i daa bula ɲiŋ mansakundaariŋ karte fayoo miŋ ɲanta ke la. Wo kamma la IEC ye pamitoo dii miŋ la, walla i ye siloo dii miŋ la puru i si a ɲini moolu bulu, puru fanaŋ, i fanaŋ si loo noo ɲaameŋ puru ka palaasoolu ɲini. IEC ye taalu bondi le, moolu miŋ ye safeeroo ke, bari ŋa a loŋ ko niŋ i ye safeeroo ke, a ka tame le, a ye tenteŋ. IEC ye wo tameeroo le ke ka a tenteŋ fo sartoolu miŋ ye a loŋ ko a jarita puru banku duŋo ye palaasoo ɲini, surtout ɲiŋ mansakundaariŋ karte fayoo la, wo minnu be a ɲini kaŋ, i ye wo sartoolu maafaa le baŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu IEC ye kumandi, a ye tame, minnu harijee dunta jee, walla minnu IEC ye a je ko i ye kumakaŋ walla sartoolu bee maafaa le, i ye a dii wolu le la, walla i ye kayitoo dii wolu le la, puru i si taa ntolu karte diilaalu kaŋ, doolu si a fo karte fayilaalu kaŋ, ntolu kaŋ karte fayilaalu kaŋ, puru i ye naa i ye a fo n ye, m be dookuu ɲinoo la, niŋ ali ye n taa, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, walla ntolu faŋo ye tame ŋa a jiibee jumaa le jarita. Woto wo kamma la, IEC ye i la dookuwo ke le, wolu taa bota jee le. Bari bee si ɲiŋ loŋ ko a maŋ ke ko IEC sonta moo wo moo la puru i ye loo i ye a ɲini, wo bee jarita puru ka palaasoo soto. Hani fo n si ɲiŋ loŋ. A maŋ ke ko ka palaasoo ɲini IEC bulu, i ye laɲaalu miŋ laa walla i ye sartoolu miŋ fo, i la wo bee maafaariŋ koolaa, ite mu moo le ti miŋ jarita ka palaasoo soto. Hani de. Jumaalu le ɲanta jari la, aniŋ jumaalu le ɲanta moolu tame la ka a jiibee, i be kaŋ karafa la jumaalu la, wo mu ntolu karte fayilaalu le ti, walla ntolu miŋ kaŋ kaŋ karafa moolu la. Dookuwo tuta ntolu le bulu silaŋ de. IEC ye i taa ke le. Silaŋ a tuta banku diŋolu le bulu. M be jumaalu le ke la wo palaasoo to, m bi naŋ kaŋ karafa la miŋ la. Muŋ moo siifaa le jarita, moo siifaa jumaa le ɲanta tomboŋ na, puru ŋa n na lannayaa sika ŋa a karafa i la, bayiri ka palaasoo sika ka a karafa moo la. Lannoo le miŋ ye a loŋ ko i ka a bula dookuwolu la, i ka jikoo le soto a to, puru a si loo ite niŋ ate muumee bee. Woto silaŋ dookuwo be ntolu karte diilaalu le bulu, ntolu miŋ ka moolu ke palaasoo to. Baadiŋolu, Gambia bankoo sanji 50 ne see ɲinaŋ. Bari niŋ i ye moolu la baluwoɲaa jiibee, i ye moolu la alihaaloo jiibee, i ye bankoo faŋo jiibee, mansakundaalu miŋ naata i ka taa, aniŋ ka moolu miŋ ke palaasoo to, aniŋ ka i ke miŋ kamma jee, aniŋ i ye miŋ ne bondi wo moolu miŋ ka i bondi, walla wo moolu miŋ ka i tomboŋ ka i ke palaasoo to, i ye miŋ ne bondi wolu kaŋ. Baadiŋolu, m bee si n hakkiloo murundi kooma, ŋa a tame, ŋa a tenteŋ, ŋa a jiibee. N ka moolu ke miŋ ne kamma palaasoo to, n ka i ke miŋ ne kamma jee. M maŋ laa n ka i ke jee danko doroŋ ne doroŋ, puru itolu ye baraka, ŋa itolu la baluwo falindi, ntolu miŋ ŋa i taa puru i ye ke n na dookuulaa ti, i ye ntolu tara koleyaa miŋ kono, wo ye continuer, m buka naa je ka sinfaalu taa puru ka m bondi m be alihaaloolu miŋ kono. Woto ɲiŋ ɲanta daŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ali ŋa moolu ke palaasoo to minnu jarita, minnu ɲanta, minnu si ke dookuulaa ti, duŋ fanaŋ i si balafaa soto ɲiŋ bankoo ye ka a je ko niŋ ŋa i ke palaasoo la, i te tara i kuŋo le jee, i be tara la bee le jee, bayiri bee la feŋo le ka karafa i la. Gambiyankoo ka feŋo bee tame a ka a tenteŋ, niŋ a maŋ ke niŋ a be moo ke la palaasoo to. Wo ye a saabu ɲiŋ bankoo la yiriwaa tardeeta, ɲiŋ bankoo la moolu la baluwo alihaaloo maŋ faliŋ noo, feŋ te fo n ka tombondiroo miŋ ke, n ka moolu miŋ ke palaasoo to. I buka balafaa bankoo ye, i buka bankoo soto i jusukuŋo to. M buka i tame niŋ m be i ke la jee, ɲiŋ ne ye a saabu Gambi alihaaloo kabiriŋ independent ka naa tuku bii la, m be woosii la doroŋ n na tombondiri moolu la karoo la. Feŋ maŋ a saabu fo niŋ m be i tame la, niŋ m be i tomboŋ na, m buka a tame ka a tenteŋ. Jumaa le jarita, jumaa le ɲanta ka palaasoo karafa i la. A maŋ ke ko Independent Electoral Commission, IEC, ye moo miŋ bee, siloo dii moo miŋ bee la puru a ɲini moolu bulu, wolu bee jarita le puru ka palaasoo karafa i la. Baadiŋolu, woto, n fele ŋa ɲaatiliŋ mansakundaariŋ karti fayoo la. I kaŋo aniŋ i la semboo, wo mu i la berekesoo le ti, i la kariteeloo wo ti. Bari ka i la foloyaa waafu maani bootoo niŋ tuloo niŋ sukuroo niŋ kodoo la, i la sanji 5, n baadiŋolu, bee si feleke wo la de. Ŋa balafaŋ n faŋo ye, ŋa balafaŋ n na bankoo ye, ŋa balafaŋ n na keetaa feŋolu ye, wolu n diŋolu niŋ mamariŋolu minnu bi naa. Niŋ n maŋ wo ke, ɲiŋ bankoo moolu be tara wosi la le doroŋ, saŋ wo saŋ Ala kana n faa. Niŋ i ye i la foloyaa waafu sanji 5, maani bootoo niŋ tuloo niŋ sukuroo niŋ kodoo la, i ye wo barakandi le, a ye tara alihaaloo miŋ kono. Bayiri moo miŋ be dookuu ɲinoo la i bulu, niŋ wo ye feŋo dii i la, i ye a muta wo bulu, wo kaŋo le be tara looriŋ kaŋ, i sawoo te tara la wo to, i sawoo te tara wo kaŋ. Bayiri i ye feŋ ne muta a bulu. Woto, ali kana soŋ, nene kana soŋ politicienolu ye naa n na saateelu to, walla i ye dukuduku suutoo, i ye yukuyuku, ka maani bootoo niŋ tuloo niŋ sukuroo niŋ kodoo dii n na, ŋa n na foloyaa waafu i ye, ŋa taa moolu ke palaasoo to, minnu maŋ jari, i maŋ ɲaŋ, ka n na palaasoo mara, i keeriŋ koolaa jee, i la baluwo ye faliŋ, ntolu ŋa tara koleyaa kono, n ka naa a fo m maŋ a loŋ ko a be ke n bulu teŋ ne, walla m maŋ ɲiŋ laa ɲiŋ na. Gambiyankoo ɲanta koo dii la ɲiŋ na le silaŋ. Miŋ laata n kaŋ, m bee le ɲaa be a la miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Faliŋ koolaa, ŋa a wuli miŋ kamma, aniŋ miŋ be keeriŋ, aniŋ alihaaloo be taa kaŋ ɲaameŋ. Gambiyankoo bee feleli ke baŋ, ŋa balafaŋ n na bankoo ye. Gambiya be taa kaŋ ɲaameŋ, a la siniŋ saamoo ɲanta moo bee masilaŋ na le, niŋ a tara a be continuer la teŋ. Bankoo miŋ moolu be wosi la doroŋ luŋ wo luŋ baluwo la koleyaa la. Bankoo miŋ moo diŋ ka saasaa ka taa lopitaanoo, a buka boori tara jee. Bankoo miŋ diŋolu maŋ i faŋ noo jiyo miŋ mu jiyo ti, miŋ mu hadamadiŋo la baluwo kono kummaa baa le ti. Bankoo miŋ na mansakundaalu maŋ i la banku diŋolu sindi noo wo jiyo la. N baadiŋolu, feŋ maŋ a saabu fo n na tombondiri ɲaa moolu la miŋ be i ke la palaasoo to. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya la yiriwaa be tarderiŋ, Gambiyankoo be wosi la, Gambiyankoo feŋ wo feŋ i ye a je a be wosi la a la karoo la. Baadiŋolu, feŋ maŋ a saabu fo n faŋolu. Koleyaa miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, moo maŋ a laa n faŋ kaŋ, fo n faŋolu le ye a laa n faŋ kaŋ, n faŋolu le be a bondi la n faŋ kaŋ, moo maŋ naa a bondi la n banta, miŋ be a bondi la n faŋ kaŋ. Woto, n baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n na difference-o landi jara la, niŋ a naata bankoo la interest la. Ali ŋa n na political party la interest-o, aniŋ i la individual interest, aniŋ personal interest-o, ŋa wo landi kara la, niŋ a naata national interest la, niŋ a naata bankoo bee la suula kuwo la, bankoo bee la koleyaa wosi daa la, ŋa wo tambindi, ŋa a je ko wo ɲanta jaarariŋ ɲaameŋ, wo le kummaayaata, wo le si m bee bondi. Bari niŋ ite ye a miira ite kanata le, walla i be siiriŋ jana le, i ko i te i daa bula la bankoo la kuwo to, bayiri ite la kopari ndawuloo be sooneyaariŋ ne, i diŋolu be karaŋ kendoo soto kaŋ ne, niŋ i la musoo saasaata a ka jaati kendeyaa, walla i dimbaa niŋ i saasaata a ka jaati kendeyaa kendoo soto, wo ye a saabu i ko i te daa naka, i te daa te bankoo la kuwo to, i te comfortable ta le, i ye i daa bondi banku diŋo la kuwo to. Koleyaa be continuer kaŋ bankoo kaŋ, banku diŋolu be wosi kaŋ, i ye a miira wo koleyaa be continuer le ka labaŋ, n baadiŋolu. Faaroo la kumboo te labaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ de. Faaroolu be kumboo la, bannaalu be jele la. A ye a tara i be i munafaŋ kaŋ wo faaroo la naafuloolu la, bayiri wo faaroo le ka i tomboŋ ka palaasoo karafa i la puru i mara i ye i la feŋo la. Bari pusuru pasaroo, aniŋ ka a ke i taa ti, aniŋ i dendeŋ na moolu, aniŋ i la political party la interest kaŋ, a ye a saabu i ka banku diŋolu kunaam, a te labaŋ na duŋ, feŋ maŋ a saabu fo n na tombondiri ɲaa, n na tombondiri moolu n ka minnu ke palaasoo to. Gambiyankoolu la tombondiri moolu ye, i ka jikilatee i la karoo la feŋ de fo, niŋ i be i ke la jee, i buka i tame ka i tenteŋ, bayiri feŋ baa, niŋ i be a ɲini la n bulu, i ye daadiyaalu ke, i ye kuma diimaalu fo n ye, walla i ye i sisoo konkoŋ n ye ka a fo n ye, Almaa ye nte le ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Bari kabiriŋ a maarii maŋ ke wo palaasoo to, a ye miŋ ne ke noo hani a la saatee moolu ye, jee niŋ a ka wo palaasoo soto. Ɲiŋ ɲanta koyi la moolu la le. Banku diŋolu ka naamoo le joo, wo naamoo wo le ka duŋ bankoo la kuwo kunto. Naafulu wo naafulu mansakundaa ka a donto, a ka donto banku diŋolu tooyaa la, wo banku diŋolu le ka a joo. Woto, niŋ miŋ be marariŋ wo bankoo la, ɲaatonkoo le wo, walla palaasiyo le wo, i maŋ ɲaŋ na i sisoo konkoŋ na banku diŋolu la ka a fo i ye ko, i maŋ a je ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke ali ye. Bankoo la naafuloo i ka wo le dundi jee, banku diŋolu la palaasoo, wo le be marariŋ i bulu, ɲiŋ ne ye a saabu i ka wo ke noo. Bayiri i ka naamoo le joo, wo naamoo i ka wo le taa ka i la yiriwaalu ke, woto moo maŋ ɲaŋ na a sisoo konkoŋ na moo ye wo la. Fo banku diŋolu si ɲiŋ fahaamu ko, président maŋ kodoo soto puru a be miŋ ke la moolu ye. Président Barrow janniŋ a ka ke président ti, a buka moo so noo dalasi 1000 la, saatee wo saatee. Bari a fele a ko a ye kilomita nangamoo dadaa. Wo kilomita nangamoo, a naafuloo bota muntoo le? Banku diŋolu la naamoo loŋ. Woto wo ka miŋ yitandi banku diŋolu la, ye a tara faŋ semboo banku diŋolu le taa ti, wo semboo i ka a karafa miŋ na, wo le ye a saabu wo maarii ka wo dookuwolu ke noo. Bari ŋa moolu ke palaasoo to minnu jarita de. N kana n na foriyaa waafu niŋ tuloo niŋ kodoo niŋ sukuroo niŋ fendoolu la minnu si a tinna n na tombondiri moolu ye tara juturiŋ n na, ŋa i ke miŋ kamma i te tara looriŋ ɲe wo la, ŋa tara bataa kono, ŋa itolu la baloo faliŋ. A taata fo moolu ka a fo, n maŋ n daa bula a la politikoo to, bayiri ŋa baraka loŋ. Hani de. Niŋ i ye moo ke palaasoo to, miŋ maŋ ɲaŋ, miŋ maŋ jari wo palaasoo mara la, i ye wo maarii barakandi le, bayiri kari wo kari a be a la karafaajoo muta la le, ite be tara i la koleyaa kono. Woto yaara faŋ, niŋ i ye moo tomboŋ miŋ jarita, miŋ ɲanta, bee, a ka ke bee la dookuulaa le ti, bayiri bee la feŋo wo le ka karafa a la. Woto, a fele ŋa ɲaatiliŋ mansakundaariŋ karte fayoo la, n baadiŋolu. Ali ŋa balafaŋ n faŋo ye, ŋa balafaŋ n diŋolu ye, ŋa balafaŋ n na bankoo ye ko, ɲiŋ bankoo be koleyaa baa le kono, ɲiŋ Gambiyankoolu be koleyaa le kono, ɲiŋ bankoo be taa kaŋ siloo miŋ na, niŋ a tara n maŋ balafaŋ n faŋo ye, ŋa moolu ke palaasoo to, minnu be ɲiŋ bankoo soto la i jusukuŋo to, i be balafaŋ la ɲiŋ bankoo ye, i be a je la ko n ka i taa miŋ na, i ye loo ɲe wo la. Niŋ n maŋ wo le ke fo n ka moolu ke jee danko doroŋ, n na bataa te bo la, i la baluwo si faliŋ, ntolu la koleyaa te continuer la doroŋ. Woto, local government election o, miŋ mu mansakundaariŋ karte fayoo, a fele a siita, IEC wo ye siloo dii le, moolu miŋ ye i la saritoolu maafaa puru i ye a ɲini n bulu, a tuta ntolu karte diilaalu le bulu silaŋ, n be jumaa le ke la palaasoo to, jumaa le jarita, puru ŋa n na palaasoo sika ŋa a karafa i la. Baadiŋolu, ali ŋa balafaŋ n faŋo ye, ŋa n na bankoo bondi a be alihaaloo miŋ kono. Gambia is at a crossroad. Gambia be tunkuŋ koleŋ baa le to. Gambiyankoolu be baluu koleŋ baa le kono. Faliŋ koolaa, ŋa jikoolu miŋ soto, aniŋ bii, kuwolu miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, n be a je kaŋ, n be a moyi kaŋ, aniŋ Gambiyankoolu la baluwo alihaaloo be taa kaŋ ɲaamiŋ ɲaama, silandaa be jee, niŋ a maŋ faliŋ. Baadiŋolu, woto ali ŋa balafaŋ n faŋo ye, ŋa moolu ke palaasoo to, minnu be balafaŋ la bankoo ye, i ye bankoo je ko n bee le taa mu, bee ye Gambia fanaŋ je ko n bee la feŋo loŋ, n bee la feŋo le be alihaaloo kono, miŋ ye a loŋ ko ali siniŋ saaboo masilaŋo daa to, woto bee le ɲanta kafu la ɲoo kaŋ ka a je ko ŋa n faŋ bondi, faŋ bondoo loŋ, moo buka a ke moo ye, moo kana a miira ko i be a ke kaŋ moo le ye, hani de, n bee le be a kono, woto bee la responsibility loŋ, walla bee la waajiboo loŋ, ka a je ko Gambia be tunkuŋo miŋ to, tunkuŋ koleŋ baa loŋ, n maŋ ɲaŋ na continuer la ka tara wo alihaaloo ɲaama. Bari a te ke la noo, niŋ a tara n maŋ a je ko ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ala baraka.